Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ploj qab ntais lawm ntev niaj ob peb hlis no tsis tau los ntsib nej, tsis ob peb xyoos, ob peb hlis no xwb. Ces hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm qhov saib xyab na. Saib yaig, saib mob no ces peb muaj ntau ntau qhov saib raws li cov xib hwb lawv qhia los thiab na yom. Yog piv li hais tias lawv kom yus saib xyab no ces yus saib xyab thiaj li tshwm thiab. Lawv kom yus pab txheev ib thaj nyuag qhua saib os no ces yus txheev ib thaj qhua khov kuam saib ces thiaj li tshwm thiab no na. Ces nyob ntawm lawv thov, yog lawv kom yus saib xyab ces yus saib xyab thiaj li tshwm thiab. Lawv kom yus txheev qhua saib es khov kuam saib no los yus txheev qhua mam khov kuam saib ces thiaj li tshwm thiab no na. Ces yog qhia qhov saib xyab. Saib xyab no mas teb chaws no peb siv cov xyab no tab sis mas nej mus nrhiav cov xyab kom ntev na. Nrhiav cov xyab kom ntev li, txawm tsis ntev kiag los ntawm nej ntsuas kiag ntawm lub ya npab ntawm no na, mus rau saum tus ntiv, tus ntiv nta no na, tus ntiv no na, kom nws cuag kiag li no na, mas nej saib thiaj li pom thiab. Ntsuas ntawm nej lub ya npab no mus na yom, txawm tsis txog saud tsis tshwm saud los kom tshaj kiag me me no na. Nej ntsuas kom tshaj kiag me no ces nej ntsuas thiaj li haum thiab no na. Ces lawv ntsuas li cas? Lawv ntsuas ntawm no na, muab tus xyab tso kiag ncaj ncaj ntawm lub xib teg ntawm no na. Ces nej muab tso ncaj ncaj ntawm nej lub xib teg no ces nej muab tso kiag mus li no. Ces lawv tuav li no. Ces siv peb tus no xwb na. Siv peb tus no xwb na, ntsuas li no mus. Ces ntsuas li no, ntsuas li no mus na. Peb tus peb tus no mus xwb. Ces thaum tso ces nej tso ncaj ncaj ntawm nej lub ya tes, cov ya tes ntawm no na, theem ya tes ntawm no, tso ncaj ncaj li no mus no na. Ntsuas li no mus saum no na. Ok, ces yog tshwm ces nws yeej tshwm li os. Yog nej txheev raug lawm ces nws yeej tshwm plaws li ntag na. Ntsuas li no. Ces yog tshwm ces tshwm plaws li no na. Ok, ces nej txheev ces thaum nej yuav saib ces nej yeej los saib li thaum nej txheev qhua tej thiab xwb. Txheev ob peb los. Hais tias txheeb tom kuv sam phiaj peeb zeej xyuam phiaj peeb muas sam phiaj txwv zeej xyuam phiaj txwv txoob, nyab thaj txuas vim so yeeb, nyab thaj txuas vim so tshuaj ho txheev lais ho vees txheev tshuas txheev vees txheev tes ho tsho tos ngoob xeev yam cua coob yam los xab, tsib theeb tom vwm txiab va va tom vwm lam tshis fam pos lus xeeb tshis saib pos lus tw, yawg seej pom meej yawg ki pom tej ho zaj txwg koog toj zaj nraum koog pe koog zog yam ceeb cev tus ntsum nto tawm tuas koog zog cam ceeb cev tus hloov nto tawm los no ces nej txheeb tas no ces nej mam ntsuas na. Koog zog yam ceeb cev tus ntsuj nto tawm tuaj koog zog cev tus hloov nto tawm los no, ntsuas no mus ces nws yuav tshwm os. Tshwm plaws li no na. Tshwm plaws li no lawm no ces nej mam li txheeb seb raug tus dab dab tsi os. Ua zoo txheeb thiab seb tsam raug dab vaj dab tse pob los yog dab ncej cub ncej tawg pob, dab rooj tag rooj txuas pob, ncej dab ncej qhua looj koov pob, poj yawm txwv koob looj koov pob, ntsuj tsis tsaws hlau tsis yaig pob, los yog tsam ntsuj tu siab hlau tu sau zwm luaj lawm pob, poob rau npoo luaj npoo av mus laj fab tooj fab mus tshav tsuj raug nkauj ntxoog raug tso lawm pob, lam zeej lam ki os no ces nej maj mam txheeb ib tug zuj zus mus no na, txheeb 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 seb raug tus twg ces nws yeej tshwm plaws li os. Yog mas tshwm na no ces nej ntsuas kiag li no ces nws tshwm plaws ces raug tus dab ntawd lawm no na. Ntsuas no ces yog tsis tshwm no, nkaum li no lawm no ces tsis yog thiab. Ces yog raug lawm lauj, yog tias yog lawm, piv txwv tias mus raug dab kwj deg kwj ha lawm lauj no ces nej ntsuas no yog tias raug lauj no ces nws tshwm plaws lawm no ces tshwm plaws li no lawm no ces nej mam li tias o raug tus dab kwj deg kwj ha lawm no mas thim na. Yaj ceeb tsis paub tab ntiag ntug tsis hnov xaiv ces thiaj tuaj ua tshav tsuj raug nej lawm mas thim na no ces nej thim kom thim no mas ntsuas no yeej ntsuas li qub thiab xwb tab sis mas ntsuas mus ces kom nws tus xyab nws nkaum na. Nkaum lawm, nkaum tau ces nws thim lawm na. Thim lauj, zoo lauj no xwb. Zoo lauj no ces thim tau tiag ces kaj liag huv si no ces kom rov qab ntsuas no kom tus xyab tshwm. Ntsuas no tshwm tau no ces zoo tiag tiag lauj, kaj tau tiag hu tau. Ces nws mus raug tus ntxoog ntawd xwb no ces thim lawm no ces peb hnub kob sam mus mas tseem kom noj qab paug plab haus dej kom paug cev na no ces koj tsuas phum phum ntawd rau. Ces koj tsuas phum hais tias mus raug laj fab toob fab los thim os, mus raug nkauj ntxoog nraug tso lam zeej lam ki los thim os, mus raug tshav tsuj raug lawm dab kwj deg kwj ha los thim os no ces koj tsuas phum phum no rau. Ces koj ntsuas li no xwb ces phum no tas ces yuav li no xwb, tsis muaj dab tsi los. Phum no tas ces koj tsuas qhia lawv tias ua tej mus raug tus ntxoog no lawm xwb, muab phum tas rau seb puas haum. Kuv mas kuv tsis teem na, lawv yuav kom teem los kuv tsis teem na. Kuv tsuas muab phum tas rau haum ces lawv yuav kho los kho, tsis kho los kav liam xwb na. Yog koj muab teem no ces tej tug ces koj teem tau haum ces lawv kuj mob siab kho, tej tug ces koj teem tau haum lawv tsis mob siab kho ces cov dab no nws yuav los looj koov koj na. Ces lawv piv txwv li tias yus yog tus mus teem rau, tab sis mas lawv zoo lawm lawv tsis kho ces dab hais tias yus dag lawv dab no ces dab looj koov yus na. Ces kuv ua neeb ces kuv yeej tsis teem thiab, saib xyab no los kuv yeej tsis teem na, es qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws thiab cov thwj tim sawv daws tau saib na. Ces peb sib ntsib li no xwb mam li sib ntsib dua lwm daim na cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na.